Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой, керда хоамаш да шун тӀехьа. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Республика экономически хьал ма дарра довзийташ, Путин Владимира Москве вӀашагӀкхетар хилар мехкдаь Евкуровнаькъан Юнус-Бек. Укх деношка ерригача Россе санна диспансеризаци яь дӀадоладаьд вай регионе. Наьсарерча поликлинике нийсъелар кхы сомача меттел. Спортаца чам хилар, вӀаший лерхӀам хилар, кагирхошта юкъе мукъа латохаргйолаш йола яхьар дӀайихьар эгӀаргар. Тахан Москве Путин Владимираца вӀашагӀкхетар хилар региона кулгалхочун Евкуровнаькъан Юнус-Бека. Мехкдас Россе президента довзийтар регионе латта экономически хьал. ДукхагӀа терко йир цар 2010-чеи 16-чеи шерашка региона дегӀайоалаяра йолча федеральни программа чакхъяла. ХӀаьта из толаме кхоачашъяь хилар белгалдоаккхаш, Евкуровнаькъан Юнус-Бека тӀатехар федеральни программага гӀолла гӀалгӀай мохк дика дегӀабенналга. 11-л совгӀа процент дегӀаеннай регионе валовый продукт. ХӀаьта юртбоахама хьабоала пайда 116 процент ба. 100 процентал тӀехьа я промышленность, цунца цхьана лакхъеннай республика бюджет, из 40 процентага кхаччалца. Евкуровнаькъан Юнус-Бека яхачох, федеральни программа кхоачашъеш, ГӀалгӀай мехка дукхагӀа терко яьй экономически лоархӀам болча объекташта. Дукха ца гуш промышленность кхо объект хьайийлларгйолаш, цхьан-цхьана аьттув ба республике болх боацача наьха таьрахь лохаде. Как дела в республике? И у нас в 16-м году завершилась федеральная целевая программа. С вашей лёгкой руки она была утверждена. И 10-16 года федеральная целевая программа, мы её завершили успешно в этом году. И благодаря этой программе мы достигли хороших результатов и показателей. Мы полностью ликвидировали трёхсменку, на 22 процента сократили двухсменку в школах. Построено в целом 139 объектов ФЦП. Из них и инфраструктура инженерная, и практически завершены вопросы переселения с оползневой зоны жителей, обеспечение жильём вынужденных переселенцев. Ну и по вашему требованию, если вы помните, больше упор делать на экономически важные объекты. Мы уже в этом году ждём только в феврале прибытия министра промышленности. Открываем завод по энергосберегающим лампам, швейную фабрику и завод по радиаторам. Три только предприятия по линии Минпромторга. То есть много объектов открывается. И благодаря этому проекту, Владимир Владимирович, мы сократили регистрируемую безработицу с 22 процентов до 11 процентов. Свыше 7 тысяч рабочих мест. Да, более 7 тысяч рабочих мест создано, поэтому... И общий объём финансирования у нас был около 26 миллиардов. Было запланировано 32 миллиарда, ну, сократили секвестр 26 миллиардов рублей. ВӀашагӀкхетар дӀахо хьож, Евкуровнаькъан Юнус-Бека Путин Владимира довзийтар Нохчий мехкара цӀенагӀа бехараш лаьрхӀа фусамаш Ӏалашъяра болх ГӀалгӀай мехка дика чакхбаьккхалга. Иштта юстара даьккхад ишколашка кхаь аргӀах бераш деша хилар дош. Цар вӀашагӀкхетарах лаьца дӀахо дувц Дебарнаькъан Хаьдий. Цхьа шу хьалха 1964-ча шера хьалъяь хинна къаьна ишкол хиннай укх метте. ХӀаьта тахан республике эггара йоккхагӀа йола спортзали, могашал ладар йолча берашта лаьрхӀа лифти дола керда дешара заведени я. Масса йолча метте керда гӀирс оттабаь кийчъяьй объект. Иштта исбахьален белхашта лаьрхӀа кабинети, компьютерни класси я. Раньше я считала, что неважно, где ты учишься, старая или новая школа, но вот именно сегодня, придя в новую школу, совсем другое ощущение. Кажется, что ты готов на всё, готов сдать ЕГЭ на отлично, на высокие баллы. И прям охота учиться. Федеральни целевой программага гӀолла цхьацца ераш тоаеш, иштта керда ераш хьалйотташ 20 дешара заведени вӀаштӀехьаяьккхай дӀадахача шера. Из берригача мехка боарам хьаийцаш дикагӀа бола хьокхам ба. Из бахьан долаш дӀаяхай вай региона ишколашка хинна кхоалагӀа йола сменаш. Как дела в республике? И у нас в 16-м году завершилась федеральная целевая программа. С вашей лёгкой руки она была утверждена. И 10-16 года федеральная целевая программа, мы её завершили успешно в этом году. И благодаря этой программе мы достигли хороших результатов и показателей. Мы полностью ликвидировали трёхсменку, на 22 процента сократили двухсменку в школах. 2012-ча шера ГӀалгӀай мехка деша даха ха йоацаш берий таьрахь 9 процент хиннад. Бакъда 2015-ча шера 20 совгӀа керда берий беш хьайийллай вай регионе. ДӀадахача шера Экажкъонгий-Юрте, Дулакх-Юрте, Аьлий-Юрте, иштта кхычахьа хьайийллар зӀамигача берашта лаьрхӀа учрежденеш. Кто домой хочет, к папе, маме? Никто не хочет. Из деррига кхоачашде аьттув хургбац региона юкъарлен политически хьал боараме децаре. ДӀадахача шера мехкалахь социально-экономически хьал тоаде аьттув баьлар. 11 процент лакхденнад вай республике хьаеш продукце таьрахь. Иштта тӀехьаюсаш яц промышленни, юртбоахаме производство. ТӀехьарча пхе шера лакхбеннад бюджетах йоацача инвестицей боарам. Много объектов открывается. И благодаря этому проекту, Владимир Владимирович, мы сократили регистрируемую безработицу с 22 процентов до 11 процентов регистрируемой. Свыше 7 тысяч рабочих мест. Да, более 7 тысяч рабочих мест создано, поэтому... И общий объём финансирования у нас был около 26 миллиардов. Было запланировано 32 миллиарда, но сократили секвестр 26 миллиардов рублей. ГӀалгӀай мехка чакхъяьнна вахара кхерам бола цӀенош дӀаяхарах йола программа. Кердача квартирашка дӀачуваха 3000 саг. Я уже и мебель всё заказала. Должны в январе мне привезти мебель. Вот здесь кожаный диван будет, вот здесь стенка. Россе президентаца ший къамаьл деш Евкурнаькъан Юнус-Бека хьоахадаьд региона юртбоахам дегӀабоалабарах дола дош. Арахьара хьачукхухьача продукцеца ювзаенна политика дика кхетаеш, цу хьакъехьа нийса къахьег аграреш. Кхоачашъяь Ӏажий бешамаш дӀайолаярах йолча проекта хьалхара этапаши, питомникаши, чкъаьрий леладу прудаши. ДӀайолаяьй дулхашура комплекси, цунца цхьана шура продукци хьаеш йола ши заводи, иштта полимерни турбаши, маркхали хьабеш йола предприяти. По вашему требованию, если вы помните, больше упор делать на экономически важные объекты. Мы уже в этом году ждём только в феврале прибытия министра промышленности. Открываем завод по энергосберегающим лампам, швейную фабрику и завод по радиаторам. Три только предприятия по линии Минпромторга. Чакхдоахаш латт 130 моттига лаьха субъекте хьалхара перинатальни центри, берий клинически дарбанчи йоттара белхаш. Построено в целом 139 объектов ФЦП. Из них и инфраструктура инженерная, и практически завершены вопросы переселения с оползневой зоны жителей, обеспечения жильём вынужденных переселенцев. ДӀадахача шера хьайийллар федеральни целевой программага гӀолла хьалъяь спорт фусам. Из лаьрхӀа я 6000 сага. Наьрте латар оал вӀашагӀъийнаш латарах йола къамашта юкъера турнир дӀайихьар укх метте. Сегодня провёл мастер-класс для начинающих бойцов. Очень хороший спорткомплекс. Есть тренажёрный зал, есть зал дзюдо, зал смешанных единоборств. Все условия для того, чтобы тренироваться. И, конечно, вот пятитысячная арена, где можно проводить очень серьёзные большие турниры. 2016-гӀа шу инфраструктура дегӀайоалаярахи спорта даькъагахьеи толаме хилар вай мехка. Аьлий-Юртеи Яндареи духхьашха хьайийллар керда физкультурни унахцӀенон комплексаш. Укхазара зӀамигача спортсменашта мастер-класс хьийкхар Россе дикагӀа болча дзюдоисташа. Масех бутт баьлча душанбе мейдалгахьа Рио-де-Жанейро яхача меттера цӀавера вай мехкахо Халмурзанаькъан Хьасан. Такая радость. Вообще, я очень счастлив. Я после своих выступлений на следующий день увидел, как на родине вообще все болели за меня. Я, честно, больше, может, был рад этим. И был очень счастлив, что оправдал надежду всех жителей, всех, кто болел, кто переживал. Республика ди дездеча хана Наьсаре хьайийллар беза атлеташта лаьрхӀа спортивни зал. Иштта цун юхе йотташ латт цу тайпа дзюдоисташта лаьрхӀа фусам а. Федеральни целевой программа кхоачашъярах йола шоллагӀа этап дегӀайоалаярца дӀадоладелар ГӀалгӀай мехка керда шу. Дебирнаькъан Хади, Гаьгенаькъан Хьусен, «Керда хоамаш». Лакха лоархӀам болча технологех пайда эцаш шоай аргӀанара операци дӀайихьар кхайкарах духьале йолча республикански диспансере. 7 сахьата дӀайихьа операци дика чакхъяьннай. Из иштта хилар бакъдеш я 74 шу даьнна унахоши. Кердадоаккх из тайпа операцеш лораш хӀанз каст-каста дӀахьолга. Цунца цхьана ГӀалгӀай мехка совбоалаш ба торакальни хирурги юкъейоалаярах бола пайда. МутӀалнаькъан Маринас дувц ма дарра. УнахцӀенон кхы кхерам болаш саго деш хӀама дац давлени а боарами йоаккхача сага. ГӀажарий-Юртара 64 шу даьнна Дастхой Залихан чоалханеча хьале йолаш Ӏочуйигай республикански тубдиспансере. ТӀехьарча шерашка дарбанча каст-каста йоагӀа хьаьша я из. Бакъда дукха хана денз йоаккхача сага хала лазар долга гучадаккха вӀаштӀехьадаьнна дац. Деррига дӀадоладеннад артрит оалача лазаргара. Цу когашка, кулгашка лазараш лечить деш, аз мийлаш молхаш, желудок хӀалакъяьй. Желудок лаца хӀанз данное время. Цул тӀехьагӀа цига желудок лазам яьннай. Царна дарба беш ца хьера со. Цул тӀехьагӀа сразу цхьа иштта резко. Ди къамаьл далар са. Халача хьале йолаш тубдиспансера торакальни хирурге отделене Ӏочуйигай йоккха саг. Флюорографи яьккхачул тӀехьагӀа Залихана диагноз оттаяьр моттигарча лораша. Хьалха йоккхача саго дарба деш хиннача моттиге из цу тайпара процедура е дӀа-хьа хьожаяь яц ховш дац. Снимкага хьежачул тӀехьагӀа аьрда оагӀорахьа йоалача пехка аспергиллёз оала лазар гучадаьннад. Лораша яздаьча дарбах хӀама ца хулаш, ийс дийнахьа цӀий Ӏеттадаьд Залихано. Денгара ди мел доала вогӀа хулаш хиннад пациентка хьал. Цу хана цун могашала зе хилар боккха кхерам хиннабале а, операци ергйолаш соцам баь хиннаб хирургаш. Сложность заключалась в том, что пациентка, первое, это возраст, второе, сопутствующая патология, и третье, это то, что она болела уже давно, но она сама этого не чувствовала и не знала. И на фоне длительного хронического воспаления были очень выраженные рубцовые изменения в корне лёгкого. То есть на этапе проведения операции то, что нам мешало. 7 сахьата яьй операци. Талха хиннача пехка лакхера дакъа дӀадаккха дезаш хиннад. Операци дӀайолаяьчул тӀехьагӀа унзара дар лорашта дайна хинна сурт. Пациентка диткъа миӀ шоайла хоттаденна даьхкад. Ханнахьа флюорографи яьккха хинналаре хургдацар цу тайпара хӀама. Бакъда операци еча хана боккха кхерам хиннабале а, из толаме чакхъяьккхар лораша. Юха метта отташ 18 ди даьккхачул тӀехьагӀа цӀагӀа чу юха йиш хургья Залихан. Дукха ха яц торакальни хирурге отделени хьайийла. Цу юкъа 130 операци дӀаяхьай лораша. Вай мехка кхыйолча регионашца дистача, из хьокхам эггара дикагӀа ба. Операци йинза ергйоаца лазараш да туберкулёз, пехкашта цӀи йоацар хилар, киста. Иштта кхы тайпа дараш а. Отделени йоацаш ГӀалгӀай мехка кастош хьаела лаьрхӀа туберкулёзни диспансера даькъа тӀа торакальни хирурги йола физиопульмонологически центр. Цул тӀехьагӀа Залихан санна бийрза дӀабаха аьттув хургба ГӀалгӀай Республикера дукхача унахой. Терапевт волча, пехкий лазар, любой, моллагӀа лазар долаш хьавена унахо, цхьаннахьа ваха ца везаш, тхо долча хьава мара везаргвац. Тхо долча хьавена ваьнначул тӀехьагӀа рентген, анализ мокроты, компьютерной томографии, осмотр фтизиатра, онколога, бронхоскописта, деррига укх чу долаш да тха. Цхьаннахьа дӀа-хьа ваха ца везаш, диагноз оттаяь, кхаь-диъ дийнахьа максимум. Диагноз оттаяь, дарба де вӀаштӀехьадергда тха. 60 пациента лаьрхӀа хургья керда центр. Унахойи могаш болча наьхеи шоайла бувзам хургбоацача тайпара хургья керда учреждени. Цудухьа Феца из лазар хьаэца дац. Душевой моттигашцеи иштта кхыболча кхоачамцеи Ӏалашо яь хургья палаташ. Из бахьан долаш цу чура арабовла беза бац унахой. Москвера бийха лораш хургба кердача центре болх беш. Тахан кхоана яхаш санна хьаела езаш я из. МутӀалнаькъан Марина, Бокнаькъан Амина, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Терроризма кагирхой юкъекъолара даькъаш дехкар керте а лаьца, мехкдас кулгалдеш Магасе дӀайихьар терроризма духьалара йолча комиссе кхетаче. Аренда фусамаш Ӏалашдеш болча нахах дар къаьстача терконца тахкадаьнна декхарийла бир региона кулгалхочо бокъо лораяра органа болхлойи муниципалитета викалаши. Евкурнаькъан Юнус-Бека белгал ма даккхара, терроризм, экстремизм оалача зуламаца къовсам лоаттабе дикагӀа вӀаштӀехьадергда цу хьакъехьа йола профилактически мероприятеш дӀакъаьстац. ХӀаьта из болх дӀахьош болча Ӏаьдала болхлошца дакъа баккха беза къаман хьал бе-башха доацаш мел вар. Попытки искать в республике некоторым жителям и соседних республик, там, искать в республике какие-то там, так называемые убежища, как они выражаются, от какого-то там беспредела властей. А если смотреть на этих жителей самих, то это те, которые не умеют и не хотят контролировать своих детей. Детьми, которыми управляют не они, а кто-то из-за границы. Дети, которые, так называемые, встали на путь преступления, убивают своих же граждан, совершают или пытаются совершать террористические акты. То есть, когда ихние дети это делают, это всё нормально. А как только по детям проводятся какие-то мероприятия и органы правопорядка работают, после этого родственники бегут в том числе к нам и начинают здесь мутить воду. И всё это с молчаливого согласия, в том числе товарищей сельских, глав сельских поселений, глав муниципальных образований. И здесь уже в частности касается и начальника ГОВД, РОВД и участковых служб, которые вообще не отслеживают эту ситуацию. Поэтому я прошу ещё раз понимать, не путайте гостеприимство с пособничеством бандподполью, членам бандподполья. Не путайте гостеприимство с пособничеством с теми, кто хочет в республику запятнать в различных там преступных или других махинациях. Не путайте гостеприимство с порядочностью или другими там вещами. На это обращаю внимание. Шоай унахцӀено терко е бахархой тӀахьехаш йола мероприятеш дукха дӀакхайкхай ГӀалгӀай мехка укх тӀехьарча шерашка. Лораша шоаш белгал ма даккхара, цу гӀулакха нах хӀанз дикагӀа терко ю. Укх деношка ерригача Россе санна диспансеризаци яр дӀадоладаьд вай регионе. МоллагӀа ший дегӀа латкъам лорашка дӀабувца а, цар фу оал хьажар духьа дукха нах гулбеннабар Наьсарерча дарбанче. Цу гӀулакха мел еш лораш цу метте болаш бар. Нахагара цар керттера дӀадехар да паспорти лорий полиси шоашца хилар. Дувц Котнаькъан Маринас. Лазар духьашка хьакхийттача хана гучадаккхар а, из кӀоарга ца далийтар а, унахцӀено боараме йолга хар а да дӀахьош йолча диспансеризаце керттера декхар. ЛоархӀаме да укхаза лорашка чакхвалар мах боацаш долга. Паспорти, страховой полиси, СНИЛСи яхьаш поликлинике хьавеча кхоачам ба. Диспансеризаци дӀайолаю каждый шу думалуча хана. Участковый терапевташа шоай населенешка хьажа-хьаже, ший-ший ханара бола нах хьагулбе спискаш Ӏоясту. Каждый бетта ший-ший определённое количество нах шоай план хьае чакхбоах цар. Диспансеризаци ю наха 18 шу мел даьннача наха е 3 шу мел дала. Через каждые 3 года, получается, 3 шу мел дала. Лораша яхачох, дукхагӀа болча наха вӀалла дага а дац шоаш цхьа лазар хӀама де аьнна. ХӀана аьлча геттара кӀалдисача мара лорашка долхаш оамал яц вай. Нагахь мара гуча ца йоале а, цхьацца йолча хана геттара хала белгалонаш йолаш хул лазараш. Операци ца йича, кхы дарба хургдоацача хана мара гучадала царех цхьаццадараш. Дика да вай наха из лазар ханнахьа гучадалар, из гучадаьккхача тӀехьа оаха дарба дар. Унахочоа аттагӀа да, лорагӀа аттагӀа да, дикагӀа аттагӀа дарба хул цох. Гаьна далац из, кӀоарга далац из. ТӀаккха унахочоа ший малагӀа лазар да ховш хилча, ший-ший ханнахьа хьатӀа а ухаш, анализ сдавать ду, дарба ду, лоралу. Тайп-тайпара говзал йола лораш ба нахага хьожаш. Царна юкъе ба окулисташ, невропатологаш, маммологаш а, терапевташ а. Бахархошта боагӀача боараме лорий гӀо дӀаде вӀаштӀехьа дӀадолхаш еррига кхоачам баьб поликлинике. Укхаза я УЗИ, ЭКГ, флюорографи кабинеташ а, кардиовизор а. Берригача мехка дӀахьош я диспансеризаци, вай региона а ийнац юстар. Лораша яхачох, хӀара шера тоалуш доагӀа хьал, дукхагӀа бола нах шоай могашала терко е болабеннаб. Хьабаьхкача хьехам бу наха, сенна еза из диспансеризаци, фу дала пайда ба цох, малагӀа лазараш гучадала йиш я. На участке дӀабахача участковый терапевташца, нахаца цхьана бу, нах болх болча организаце дӀаарабаьле беседаш проводить ду. ДӀадахача шера Наьсарера, Магасера диспансеризаци е езаш хинна 10 000 вахархочоа юкъе 9000 сов саг чакхваьннав лорашка. Из таьрахь дукха-дукхагӀа да 2015-ча шерага дистача. Цхьан бетта 50 пациент тӀаэц цхьан лоро. ХӀаьта укх шера 8000 сов саг хьажа лаьрхӀа ба лораш. Цудухьа кӀезига бац дӀабаха беза болх. МоллагӀча цамогара белгало хуле, дарбанче гӀо яхаш дехар ду цар. Котнаькъан Марина, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». «Вайнах» цӀи йола кубок яккхара йола яхьаш дӀайихьар Ади Ахьмада цӀи йолча спорт клубе. Цу турнире дакъа лоацаш Пхьилекъонгий-Юртареи, Эбарг-Юртареи, Наьсарера санна, Нохчий мехкара баьхка спортсменаш бар. Яхье баьнна доакъашхой 30-гара 62 кила дегӀа дозал долча категорех бар, хӀаьта котало яьккхараш беза бир грамоташцеи, майдилгашцеи, кубкашцеи. Из деррига а зувш хиннача МутӀалнаькъан Жамсарига да дош. Ади Ахьмада цӀи йолча клубе кхетам гучабаккхарах йола яхьаш санна дӀакхухь мукъа кӀалтохаргахьа дола латараш. Республика тайп-тайпарча ишколашкара латархой говзал гучаяккхара духьа вӀашагӀтеха я тоабаш. Иштта укхаза бийха ба Нохчий мехкара спортсменаш. Шийца лата араваьннар лархӀар я таханарча яхьа девиз. Цудухьа дӀаболабалалехь шоай кулг дале тренеро деча хьехарга ладувгӀа кагирхоша. Агрессивно ца латаш, хоза шоай техника, шоай опыт хӀама дий набираться деш, иштта дӀа-хьа ухаргда вай. Вай дӀа аз дезаш да шоана, Чеченской Республике волча, Дагестана, массанахьа дӀа-хьа дезаш да вай. Хьаьша тӀаэца ха деза вайна. 6 минотах латта ши раунд дӀаяхьа езаш ва хӀара латархо. Ше вола доакъашхо чу баьккхача толама чаккхе вӀашагӀтехе, шин тоабах цаӀ финале чакхвалийт. Цхьан дозала категоре цхьацца саг волаш, хӀара ишколера ийс латархо белгалваьккха хиннав. Нохчий мехкара тоабан спортсменаш шин Наьсаре районера спортивни ишколера латархой ба хьалха арабаьннараш. ТӀехьашка вала лаьрхӀа вац цхьаккха, шийца латача спортсмена котвала цхьаккха аьттув ца бита хьожаш хӀара вар. ХӀаьта а цунца цхьана шоай лерхӀам ба къонача спортсменаша, аьлар кхелахоша. Дерригача латаре чаккхе яьчул тӀехьагӀа Нохчий мехкара тоаба финале чакхъяьлар. Эльдаров Турпал-Ӏаьлаи вай мехкахочунни юкъе хинна къовсам бар массане терко тӀаозар. Ший котало яккха аьттув балар керттера бахьан тӀехьа дика кийчо яри, сатийна хилари да, аьлар Турпал-Ӏаьла. Дрался из Назрани одного человека. Я его выиграл со счётом 10:0, не отдал ни одного балла, выиграл его. Я надеялся на победу и ещё раз надеюсь выиграть в финале. досрочно. Берригаш спортсменашта нийсбеннаб шоай дозала категорен юкъе бола латархой. Цхьацца болча кагирхой шоайла безагӀа болчарца лата безар. Ховш ма хиллара, дозал кӀезига-дукха башхало йолаш хул, из цхьаннена Ӏоткъаш хул. Бакъда Наьсарера Бурожанаькъан Мухьмад ше вайх хиларах а, кхывола спортсмен дика кийча я хиларах шек волаш вац. Цудухьа котволаш ший латар чакхдаьккхар цо. Са 52 килограмм вар со, тӀаккха 56 хьалчуваьккха, 50 йоацандаь. Цхьацца боккхагӀчарца лата аьнна. Мистой Султан яхаш кхаьчар сона цхьан за выход в финал. Цунгара 5-2 схватка яьккхар аз. Соперник хала вар чӀоагӀа. Вес йоккха йолаш, хала дар латаш. Латархой тактики, спортсмений гӀалаташи белгалдоахаш ба Пхьилекъонгий-Юртареи Нохчий мехкареи тренераш. Цхьан Ӏохайша латар дудача хана тӀахьожам беш, хӀаране толам, кхоачам боацар довз царна. Финале вӀашагӀкхийтай Наьсаререи Нохчий мехкареи тоабаш. Хьаьшаша ма аллара, укх тайпара чехьараш дакъа лаца хьалхара баьхка бац уж ГӀалгӀай мехка. Ер мо йола турнираш дакъа хьаро цхьаккха шеко йоацаш лакхбергба кхувш боагӀача кагирхой болхам. Делахь, чӀоагӀа кхы иштта масситта дӀасадахана кхы соревнованеш, хӀокхахьа цхьана тӀалаьца дац кхы цхьаммо. Даьла раьза хилва ала сона кхузахь масса гӀо лаьцачарна. ВаллахӀи, чӀоагӀа хаза тӀалаьцай, питани массо а ма цо нормально. АлхьамдулиллахӀ, дика дар массо а ма кхузахь. Таханарча дийнахьа дукхагӀа бола хьежархой моттигера кагирхой ба. Иштта латарга хьажа, спортсмений оагӀув хьаллаца республика кхыйолча шахьарашкара баьхкараш ба укхаза. Тахан дага развиваться деш юкъе бар ба, хьалха вайцига иштта чӀоагӀа хинна мишта хиннай ер. Тахан цхьа Даьла къахетам ба дий хьона, дисциплина, судьяш, тренераш, берригаш укхаза цхьа барт ба дий хьона. Хоза цхьа Даьла къахетам ба дика дӀайодаш, Дала аьннадале дий хьона. Олимпийски чемпионаш хургба, олимпийски, Европаш яхаш хургба, мираш яхаш хургба вай кӀаьнкаш. Организатораш тешаш ба, кагирхой спорт дакъа толамаш даха чам лакхба укх тайпарча турнираш дакъа хьаро аьнна. ХӀаьта хӀанз латаш шоаш лелае еза оамал дӀачӀоагӀъе еза цар, хӀана аьлча укхаза Ӏомаю спортивни дисциплина. Из белгалйоал ийшачул тӀехьагӀа кулг денна дӀавахарца. Харциев Алиханова поддержка я, иштта барахой адамаца вӀашагӀкхеллай оаха ер турнир. Деррига финальни латараш чакхдаьнначул тӀехьагӀа Наьсарерча латархой тоаба еллар коталон кубок. ШоллагӀа моттиг яьккхар Нохчий мехкара хьаьшаша. Майдилгашцеи грамоташцеи белгалбаьхар призераш. Къовсам чӀоагӀа лаьтта бале а, машар болаш дӀаяхьар я яхьар. Цудухьа из ханнахьа йицлургьяц кагирхошта. Мадонаькъан Жимсари, Хамхой Тамерлан, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Керда хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, дӀахо ладувгӀалаш рекламаги, кхоана хургболча хоаттамги. Шоана баркал тхоца хиларах, маьрша дахалда шо. Спеши! Долгожданные новогодние скидки на настоящее немецкое качество. Только в январе «Окна Берта» продлевает скидку 40% на всё. До конца акции осталось 15 дней. Хорошо, когда есть выбор. Действительно огромный выбор. Выбор электрики и инструментов в торговом центре «Электрика». Электромонтажное оборудование, светотехника, кабели, электроинструменты, ручные инструменты, садовый инвентарь, автомойки, кондиционеры и многое другое. Три этажа по-настоящему низких цен. Профессиональная консультация и помощь в подборе. Гарантия на весь ассортимент. И, конечно же, ваша уверенность в правильном выборе. Крупнейший в Ингушетии торговый центр электрики и инструментов «Электрика». Есть всё и даже больше. Постоянным клиентам дисконтная карта в подарок. В лаборатории «Манол» каждый день кипит работа. Наши инженеры разрабатывают новые формулы, чтобы двигатель работал чище, стабильнее, мощнее. Быть в форме проще простого. Просто руки не доходят. Пойдёшь сегодня в кафе? Хорошая идея. Смотрел новую серию? Да, конечно. Выйдешь на пробежку? Может, с понедельника? Сколько раз ты так говорил? 10, 20, 100 раз? А что, если встать и начать прямо сейчас? А мы вам поможем. «Адамас Спорт». Спортивная экипировка, тренажёры для фитнеса и бодибилдинга, исключительно сертифицированное спортивное питание, а также индивидуальный подбор программы тренировок и консультации по диете от президента Федерации бодибилдинга Ингушетии. «Адамас». Со спортом навсегда. Назрань, Базоркина, 102А, рядом с «Авангардом». Поиск. Стройматериалы в одном месте. Торговый комплекс «Строймаркет», город Назрань, улица Картоева, 148А. А где ещё? Торговый комплекс «Строймаркет», город Назрань, улица Тангиева, 10. «Строймаркет». Всё лучшее для вас. Назрань, улица Картоева, 148А и Тангиева, 10.